Show da Manhã sa konvida nhos tudu gosi pa momentu di múzika. Nhos sabe ma senpri nu ta traze nhos múzika ao vivu na prugrama i oji nu tene nhos nu tene pa nhos un grandi surpreza. N ta spera ma realmenti ma ta ser un bon surpreza pa nhos. Oji nu tene un fuzon di grandis amigus, di tokadoris di gaita, di pesoas ki djunta pa ben traze oji un banda suporti, si nu pode txoma-l si, pa Zequinha. Bon dia Zequinha. Zequinha daqui a nada nhos ta sabe ken, N kre sabe antis di tudu kuzê ku kuzê ki é bu stilu muzikal. Dja nu é ma ten funaná na meiu, kal mas ki nu pode obi di bo? Normalmenti N ta obi tudu stilu múzika sim, mas N gosta más funaná, tradison. Funaná ki tanbe bu atxa dentu kaza, ka simé? Sim, desdi Splikanu mininu. la un bokadinhu la pamodi. Bon, desdi mininu N atxa viola ku tekladu na kaza ki nha pai ta toka, N ta obi, N ba ta entua si, N ta faze kes fasanha ku vós si, dipôs N ben apaixona si pa múzika. I Bino senpri da-m apoiu, Fefe di Kalbisera senpri sta da-m apoiu si Ki é na pesoas kel ki djuda-u ária la. entra más dretu nes ária. I bo tanbe bu ten múzika na sangi, si nu pode fla si, pamodi Zeca Pá, un grandi tokador di gaita ki resentimenti foi omenajiadu na un festival di gaita, si nu pode fla si, ki kontise na Asenbleia Nasional. Zeca Pá ki sta li ta traze si fidju oji. Pode pasa el mikrofoni rapidamenti, so pa un dos dedinhu di konversa. Sema el sta kore di mi, ma N kre fala ku el rapidamenti. I Zeca, Abo kel é úniku rabentu ku tene nes ária ou bu tene más pesoas ki bu kaba pa mete? Nau, e normalmenti eu sabe e un gaju ka sta na mundu pa tudu tempu, dipos un tipo un pode ben more, El ta el dexa na algen pa kaza pega. e ten tudu pa e pega, pa e ka dexa kai. Pa mi antis era viola ki N ta tokaba, N ten parseru di Bino, Fefe di Kalbisera, N ka sa si nhos ta konxe Fefe. Fefe é un algen ki grava un disku interu ku Bitório Nha Bibinha. É konpuzitor, é kantor. Un kualker dia el ta txiga nhos li. Si Deus kizer. El ta txiga nhos li. Dipôs, prontu, dipôs di viola djuntu ku rapaz li ki N toka txeu na Kalbisera, nton Komu N nanse la Piku, djuntu ku Belu Freire, nu nanse djuntu, nu kria djuntu, N ka ta skese, el ki nxina-m primeru pesa di gaita. Oji si N sa faze algun kuza ki sa obidu ta txadu sabi, Deus paga Belu Freire. Ma nu nanse djuntu, nu kria djuntu, el pikinoti si el ta daba Nhos staba badju pa troka spriensia ti ki da na pa kel tudu dexu. lugar. El ta toka, el ta mostra-m, Zeka, kel-li si N ka ta konsigia faze, ma kantu N ben praia ki N toka tekladu, N toka gaita. Nton N bira go dentu kaza mi so, N ranja un gaita ki era papan di kalbisera ki kunpra na seti la Kastelon e dan. Dipos di kel N ba ta faze nha nota dentu kaza. Dipos en brevi Tinha grupu Mondon ki gravá Galinha Barata. Nton, i talvi nu tivi uns prubléma pa la, kel tokador, dipôs e ba pa prezon. Nton, es ba buska-m, N aguenta serka di 10 anu na grupu Mondon. Dipôs di grupu Mondon, N ben forma mi ku Tota Lopes, i nu ten más di 15 anu di aundi ki N ka sa si sabedu, ten kantu múzikas di meu na merkadu. Ten e. Irmon pa Lopes, ki Sousa grava, nu ten clipe mi ku el, é di meu, letra e melodia, ten Senhu Xetu ki fla-m pa N fla, Karanganhada nhos txiga-m pa tras, ki e grava el ku Xibioti na veron, Já nu konxe tanbe, sim. é di meu, ten rapariguinhas i oji en dia sima praga ta truka, ki é Fefe ki faze letra, ma mi ki trabadja Bo di melodia na faze kaza aranju, tudu, sim. dipos ten Salamaleku di Tota Lope, ki é mi ki trabadja tudu na nha kaza, Salamaleku po e Tota Lopi po letra. Ou seja, un Dipos. konjuntu di trabadjus ki kaba pa fika tanbe en rejistu li. Sin. Un otu algen tanbe ki kaba faze parti di bu grupu di speriensia é Bino Barros. I, i, Bino Barros. Ben sta li ta txoma Bino Barros, Bino Barros la di Kastelon. Un abrasu tanbe pa el já agora i pa tudu sis familiaris. Bino Branku, di Feru Gaita, ki sta li oji na un, na un armonia, sima kel gala ki kontise resentimenti, na un armonia ku Zeca Pá. I nhos tudu, nhos é di Kalbisera, kaba pa djunta un mesmu anbienti pa traze-nu oji li pa Xou da Manhã tanbe, ka simé, Bino? Klaru e un kuza prontu, N sta N sta xinti kontenti i filis pamodi e konvida-m. Dipôs mi ku el nos e amigu desdi pikinoti, indipendentimenti di di tudu, N sta li pa pa tudu ki. Pa da kel apoiu tanbe. Sin. I oji bu sta na back vocals, bo sta abituadu na sta na lead, na voz prinsipal, oji bu sta li i i kal ki é diferensa na sta na back back vocal o o na voz prinsipal, pa bo ten algun diferensa? Nau, nau, pa mi ka ten ninhun diferensa pamodi senpri N ta kanta, N ta kanta, N ta dobra nha kabesa mi mi mesmu, ta bon? Ma prontu. É más sábi tanbe bu diskansa un bokadinhu bu dexa rapaz ba ta brinka. Até purki kada kuza ku si óra, ka simé? Sin. Izatamenti. Nton nu ben kunpanha mumentus di múzika, Zequinha pode toma mikrofoni la inda nu ten más oportunidadi pa nu konversa el na xou da manha i konxe es prujetu ki antis di tudu el é giadu pa amizadi. Primeru mumentu di múzika li ku funaná finkadu ku rapaz ki ben la di Piku Kalbisera pa txiga xou da manha na Txada Santu Antóni pa traze un prujetu ki é suportadu pa es pa da un forsa Pa Zequinha ki sa ta kumesa nes ária, fidju Zeca Pa i ki sa ben traze-nu mumentus di badju gaita li na Xou da Manhã. Kel múzika li, se nómi é Grogu, e ta bai didikadu pa tudu rapazis di Ribon Manel ku Tomba Toru. Ka nu toma grogu txeu rapaz. Es sa ta mata tudu algen. Nu toma lepete, lepete. Stika Zeka pa. Bu sa toma grogu po kaba ku grogu. Bu sa toma txeu pa mi N ka txa nada. Mas ki bu bebe grogu bira más txeu. Mos bu ta move grogu ta fika. Bu sa toma grogu po kaba ku grogu. Bu sa toma txeu pa mi N ka txa nada. Mas ki bu bebe grogu bira más txeu. Mos bu ta move grogu ta fika. Puxa! Nha rapaz é bu konsedjeru, amigu dretu tene na bu ladu. Bu ka ten falta di bon konsedju, si bu ka obi ma kulpa de bo. Tinha un mama bu konsedjeru, amigu dretu tene na bu ladu. Bu ka ten falta di bon konsedju, si bu ka obi ma kulpa de bo. Tinha un mama é bu konselheru, amigu bedju bu ten na bu ladu. Si bu toma konsiensia bu debe, ma si bu ka obi ninguém ta odja. Sodadi di baton batoru, Dan sodadi beri bom manel, Dan sodadi dan ku Lucílio, Dan sodadi di nhu Fifi, Dan sodadi di Betinho, Dan sodadi Félix di Joia, Dan sodadi Misa di Linete, Tudu amigus di riba pa kamba baxu. Dia dimingu ki maton matoru, Mi tata Lobi Fefe Maman Cabral, Ma Alexandre Rabida flanu, Nhu Fifi sa ta meste nhos. É pa rapasis ka nu toma txeu, pa nu toma poku poku, pa nu toma petele pete, pa na sonidadi nu ta brinka ti manxi. Ma belu Fredi Fabu sta pa flanu, pa na sonidadi nu ta brinka ti manxi. Silene manda rekadu ku Nunu, pa na monia sima nu ta brinka ti manxi. Xibioti flanu ma nu ku parixu, pa na mansu mansu bu ta xinti ama. Chora ma essa praticamente ta ensera es segunda parte. Inda ten munti kuza pa kontise i un di kes, por exemplo, dentu nos programa é Badju Finkadu ku Zeca Pá ki oji traze munti di amigus i na voz principal nu ten si fidju Zequinha ki tanbe traze komu konvidadu Bino Branco. Chora ma essa traze nhos funaná mas un bes pa kunpanha gosi. Puxa. Kel múzika li, si nómi Ntoni Lopi, é didikadu pa Binu Branku, ómi ki N ten txeu konsiderason pa el, el ki nxina-m tudu kel ki N sabe gósi. I nha pai tanbê, un ómi ki sénpri apoia se fidju. I oji N sta djuntu ku el. I tanbê pa Dje, fidju Fernandu i Kuedju, nha tiu la di Kalbisera, Kaká di Juliana i Juzé Enriki, un grandi konpuzitor. Apezar di nu ka ten se aparénsia fízika oji, mas nha pai é eternamenti gratu pa tudu kel ki el faze pa el. Nu bai! Mi Tony Lopi ba festa na Txararé Kumpanhadu di Fifi Lopi Montadu riba nos kabalu Era pa festa di nha Santana Mi Tony Lopi ba festa na Txararé Kumpanhadu di Fifi Lopi Montadu riba nos kabalu Era pa festa di nha Santana. Mi Tony Lopi ta ba Txararé Kumpanhadu ku Fifi Lopi Montadu riba nos kabalu Era pa festa di Santiagu. Mi Fifi Lopi dja-m ba korida txeu Ma N ka dexa nobidadi di mal Mi é malkriadu si algen buli-m Korida N ganha senpri ki mi N bai Mi Fifi Lopi dja-m ba korida txeu Ma N ka dexa nobidadi di mal Mi é malkriadu si algen buli-m Korida N ganha senpri ki mi N bai. Minha maneira ku vinho branco ki N dexa Na si manera tudo é mi ke sai Minha maneira ku vinho branco ki N dexa Na si manera tudo é mi ke sai Rapaz do carro ruspetado também Só ka bu ngana pa bu txukuti Rapaz do carro ruspetado também Só ka bu ngana pa bu txukuti. Toda manhã sa ta dispidi gentis, forsa pa seleson nasional, forsa sempri i tomara ki nu ganha Angola. Infelizmenti nos irmons ten ki intendi, nu ten ki ganha, nu mesti pasa i ten ki ser ku muita dedikason tanbe. I bola di kel otu ladu fazi un korenti di forsa pa Kabu Verdi. Gentis un abrasu. Show da manhã sa dispidi gosi ku musika finkadu badju beju di funaná li na show da manhã. Bino Branco muito obrigadu. Gentis muito obrigadu. Zeca pá muito obrigadu. Un abrasu Zequinha. Gentis te segunda fera i obrigadu pa tudu algen li na show da manhã i bola di kel otu ladu. Kel múzika li é didikadu pa Maruka ku Foz na Son Flipi i pa pa tudu gentis Mendes e Monteiro la di Piku la di Munti Gobosa di Laranjera la Pedra Sabina la Ponta Txada Grexu tanbê. Puxa! Nhos é bunita ti dimás Nhos vira rostu anha bunita Bu longa pasu nhos é bunita Nhos bunitesa ta mata nha vida Nhos é bunita ti dimás Nhos vira rostu nhos é bunita Nhos longa pasu nhos é bunita Nhos bunitesa ta mata nha vida Puxa! Ei, Zeca, pá! Ku rostu tristi nhos é bunita, ai nhos ta suri nhos é bunita, nhos ratxa grasa nhos é bunita, nhos é bunita ti dimas. Ku rostu tristi nhos é bunita, ai nhos ta suri nhos é bunita, nhos ratxa grasa nhos é bunita, nhos bunitesa ta mata nha vida. Ki leti doxi ki pariu Idukason é bu mai ki dau Ma kriason é bu pai ki dau Ma na ruspetu nu ka meste fla Ki leti doxi ki pariu Idukason é bu pai ki dau Ma kriason é bu mai ki dau Ma na ruspetu nu ka meste fla Heisa! Ai, ai, menina, bo é bonita demais. Oi, ai, rapaz, ela é bonita demais. Ai, ai, mocinho. Lá na Cuno Covara, lá na Nho São José, lá na Sou do Mundo, lá na Cotelo, uma moça, mas é bonita demais. Stika! Abo bonita! Bura tenta. Lá na Nho São Jorge, lá na Fundo Cobana, lá na Sou do Mundo, lá na